Nyob zoo na, nyob zoo rau tsoom phooj ywg txhua tus na. Hnub no tuaj nrog tus txiv hluas lawv tuav tej nroj pob kws no na. Ib hnub xab tiag tiag na. Tuaj rau qaum teb no ces rov tuaj mus ua qoob ua loo ntug pob kws rau qab roob qab hav li no na. Teb chaws nyob li no na. Teb chaws toj siab zoo li no na. Ntawm no ces thaum ub kuv nyob ces yeej yog ib lub roob qua poj xwb, tab sis nim no lawv muab khawb los mus ua liaj li no lawm na. Cab dej qhov puag tim txhob tej los mus ua liaj li no lawm, yog ib qho uas hloov pauv lawm ntau heev na. Teb chaws no mas thaum ub yus nyob mas hnov xis nyob thiab na. Nim no rov tuaj txog rau ces saib mas yus hnov toj roob hauv pes mas ntxhab tiag tiag li no, thiab yog ib qho uas nyob txom nyem heev na. Nyob hav zoov hav tsuag nyob rau tej txhob hais li no xwb na. Niam txiv kwv tij neej tsa nyob li no xwb. Saib li no xwb na, yeej tshav kub thiab vaum kawg nkaus. Zaum no sab sab kuv los zaum ntawm dab cab no ces cua laj ntxaws ntxiag na, xuas xuas cua ces ib zag cua laj ntxaws ntxiag tab sis yog 11 moos lawm na. 7 moos tuaj ua txog 11 moos sab sab lawm na. Txiv laus txiv hluas kuj tsuag los tas lawm thiab na. Tshuav ya rau hauv no rau puag hauv no lawm xwb na, hauv tus txiv hluas tsuag los rau hauv lawv cov qaum tsev no. Yog tsuag ces yeej ib tag su hab yuav tas lawm na. Lub tsev no yog tus dab laug ob na, ces tus dab laug ib lub ces yog lub hauv no. Hauv no ces yog lawv peb txiv tub na. Lub nyob qis zog rau hauv no ces yog tus tub ob, lub pom lub kaum lub puag nram cov xub tsawb ces yog tus tub hlob. Kuv niam tais lawv nyob puag nram na, nyob rau puag nram txoj kev rub peb ntsia na, nram txoj kev dab dab lub tsev tawm lub ru puag nram no na. Lawv nyob rau puag nram no na. Teb chaws nyob kho siab zim xwb na. Toj roob mas txawb tiag tiag lawm. 10 tawm lub xyoo ces toj roob mas txawb tag tag, ces yuav nyob tau kho siab zim li xwb. No mas kab nkaus vas quaj nyob rau tej xub zej xub ntoo xwb. Hnub no nrog lawv ua ib hnub teb thiab tag kis thiab yuav mus ncig teb chaws lawm na cov phooj ywg. Caum kuv mus ua si na. Txog tag kis mus rau nag lub kis lub hnub thiab ces yuav mus ncig teb chaws ua si na. Vim qhov teb chaws tiaj tuaj rau teb chaws no ces xav xav mus saib toj roob. Tshav ntuj nrom nrig li no ces xav xav mus ntsia toj roob ua si nyob rau yav toj siab lawm na.